meeting. Oi. Kaki lah sakit ikak. Aduh, mane pule. Woi, Pak Bos. Tadi. Maaf, Pak Bos. Ya, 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 tangan mencek pule. Aduh, ya. Aduh, ya. Maaf, Pak Bos. Maaf, Pak Bos. Maaf. Maaf. Eh, kau sabar dulu, kau ikak. Maaf, Pak. Kacamata dah. Kacamata kau, ah. Awak minta maaf, Pak Bos, ah. Awak kecek tadi, awak. Pak Bos tadi lah masuk tadi, ah. Awak jan masuk, masuk. Dia masuk dalam oto. Tinggal, kau tinggal, eh. Cepat ini mau berangkat. Iya, iya. Buka pintu. Ya, Pak, ya, Pak. Kau ikak tangan. Aduh, ya Allah, tangan bedejek pule lah. Nah, Bom. Kau nak tahu belah kidau kak? Tanah ku kak, Bom. Dari zaman baheula tanah ku kak i. Ngorek kau. Hah? Oh iya, Pak. Belah kidau ikak no, asak kau tahu no. Yang mana tu, Pak? Tanah ku no. Yang mana? Kalau yang jembatan itu tanah sia tu, Pak? Oh, yang jembatan tu tol belah kidau kiri kak no. Oh, jadi kiri, Pak, ya? Au. Oh, iya, iya, Pak. Ikak tujuh keturunan kak i. Ah. Dari tahun buyut ku gale. Oh, iya, iya, iya. Iya, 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 Pak. Ah, ah. Dak habis tanah kami kak i. Make aku pacak jadi pejabat kak i. Oh. Oleh karena kak i, retek ku banyak, kau nak tahu dak? Oh, tak itu, Pak, ya? Iya, iya, Pak. Kau, aku yang ngomong kak i. Apa, Pak? Paham dak aku ngomong suwe? Awak dak ngerti, Pak. Bak apa, Pak? Kau ikak lame bae, ikak selalu cakap bahasa Padang selalu kau kak i. Eh, awak ko kan memang, awak memang orang Minang ah. Jadi awak ndak tahu, ndak ngerti bahasa orang siko. Apa? Besok-besok, kau belajar ngecek man. Mak mano cara belajar bahasa sikak, eh? Oh, iya, Pak. Siap, Pak Bos. Siap. Dekat ada 3 tahun begawe ngan aku, kak, belum pacak-pacak bahasa sikak. Siap, Pak Bos. Siap. Kele-kele luan tu, kalu ke nombor sapi wang. Oke. Siap. Ngor. Nah. Siap. Eh? Siap, Pak Bos, siap. Ah. Apan kau tak tahu belah kidau kat luas, Bom. Oh. Itu tanah apak sado tu, Pak, yo? Bukan tanah bak, aku tanah nyek ku, kak i. Oh. Apa-apa, bukan tanah bak, aku tanah nyek ku. Nyek. Nyek tu, ah, tu, Pak, awak ndak ngerti, Pak. Nyek, nyek, Pak. Apa tu, Pak? Kau ikak. Oh, kebau kak kele, oh. Kebau bendang jelas lah nyengku kebau. Oh, kabau, Pak, ya. Kecek orang awak tu kabau gitu, Pak. Bukan kabau. Apa, Pak? Kebau, kebau. Kabau, Pak. Woi, mak nyi tobo kak kerbau. Woi, kau kak i. Oh, kabau, kabau. Oh, iya, iya. Iyo, ngerti awak, ngerti. Kau fokus bae kau, kagek nombor tu pun nyebur kayo pule. Lebar gawe. Siap, Pak. Gawe urung. Siap, Pak Bos. Bob. Ya, Pak. Berkasku tadi mane kire-kire? Ado, Pak. Siap, Pak. Mane sikak kan, aku keli dulu. Oh. Aku ngeri gi ade yang kurang. Oh, Pak. Maaf, Pak, yo. Nah, Pak. Ah, duit gale kak isi kak i. Ah. Bara tu, bara, Pak, pitihnyo tu, Pak. Bukan bisnis batu bara aku kak i. Iya, ikak bisnis jalan tol kan, oh, nak dibenoi. Iya. Ade kesalahan. Ndak, maksud awak tu bara, Pak, pitihnyo tu, Pak. Awak kanio tahu, Pak, ah. Bukan bisnis batu bara, ui, kau ikak. Iya, ikak jalan tol kan, oh, nak dibangun. Yo, Pak, siap. Jalan be kau tu. Paniang palo dio nak. Nyaut kau tu. Yo, Pak. Duit beso kak i. Yo, yo, yo. M-an duit kak i. Yo, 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 Pak. Bukan duit 100, 200. Yo, Pak, yo, Pak. Sabar, Pak, sabar. Tenang be kau tu, asak jalan proyek ku kak i. Ade untuk kau. Alhamdulillah. Cuma jangan ngomong ngecek man kau. Manga, Pak? Jangan kau njuk mangga, jangan ngomong ngecek man. Nengok dak kau? Iyo. Siap, Pak. Nah, siap-siap bae kau tu. Pokok e njuk die rokok sepen be sebungkus. Paniang kepalo dio ngecek jo apak ko. Iyolah. Jalanlah be kau tu. Nah, kok beko lo, Pak, banyak oto ko, Pak. Awak dak bisa jalan ko, ah. Sampe nak motor tobo di kak. Ya Allah, Pak, Pak. Tobo dalam mobil, sampe nak motor. Pakam wong nak motor. Mano kacamata ni? Maaf, Pak, ya. Kacamata ke mano? Maaf, Pak. Maaf, Pak, ya. Maaf, maaf. Di atas kepala, Pak. Di atas kepala mano? Oh, iya. Ah, iya. Iya, anu. Wih. Bau. Alah, cak gelap yo tempat dia. Bau. Oh iya, maaf, Pak. Maaf. Ajudan. Maaf, sikit. Siapa? Siapa? IKE deh. Map yang bakal tubuh tanda tangan masalah kontrak tu. Tolong kau tanda tangani lah. No. Duit beso, kayak gue kecil. Acak kemana tanda tangan ni? Oh. Jadi sepakat deh tu, deh. Aku nak belapo pule. Jadi banyak gawe. Ayo dan, dompet tu juga. Pak. Tolong kau ke sebelah. Au. Beli ke dia rokok, rokok. Deh, sosok ambek lah kau. Rokok apo kau dah? Rokok biasa, rokok bos, rokok biasa. Oh, oh iyo. Cepat ni. Ya, Pak. Ya, Pak, ya, Pak. Siap, Pak. Jadi itulah deh. Oke deh. Terima kasih. Mancing tak boleh kah? Cak mano ni kau? Cak ado yang ngomong. Ang dapek dak? Woi, ngapo? Awak dapek alun ikannyo. Awak dapek ah untuk awak, awak pulang deh kau. Tinggal digoreng saja lai. Ah, makan ikan awak mah. Kacau, ikannyo dak galak makan. Masih kenyang. Uju tadi mah. Hah? Jo. Dak tahu aku, ado di sebelah dio. Jo. Woi, Mang Cek Man. Dapek ang? Iwaknyo belum lapar. Eh, waang tu mak. Oh, umpan waang tu salah. Ang makai umpan apo ang? Koco. Kau lah ada nah, dapek nah. Pakai apo kecek ang? Ah. Eh, umpan dia waang tahu ndak pakai apo? Oh iyo, pakai apo? Awak pakai jangkrik. Oh, jangkrik. Iyo. Ya sudah. Ah, bisa awak nyamba pulang beko ah. Ah, balauak awak ah pulang. Ah, lai. Bukan, Uju eh mano? Mano? Paman. Ni alah. Tekaloknyo. Nah, budak ini. Nak mancing apo nak ngandan tedok dio ni di sini ni? Woi, Uju eh. Yo, Uju eh. Woi, ang bangun lu ah. Hari ko la malam wah. Mane ajudanku? Ajudan apo ko? Ajudanku mane ajudanku? Wah. Bawa ambulan, Pak. Jangan, Pak. Sakit beliau ni, Pak. Jangan, jangan. Ajudanku tadi mane? Angko bemimpi angko ya. Ang tadi takalok di siko, awak kan mancing tadi. Manyo hasil pancingan ang? Dapek nak? Aku kak pejabat. Iyalah, pejabat dari ma? Awak aku bukan. Nah. Wak. Dewean bae, Wak. Kau tetedok di sini nah. Wak ang tu, wak ang tu takalok siko. Ang mimpi tadi ya? Mimpi aku tadi, asikku tadi naik mobil bagus. Hah? Makai baju bagus tadi tu. Musek ke tanda tangan kontrak tadi tu. Hah, ka kotak kontrak. Jo. Mugo ka 1000 tahun beko ndak bakal jadi urang lah ang. Coba tebak dulu, mimpi ni ape dak aku? Hah? Mimpi ni ape dak? Wow. Nah, pancinganku nah. Dapek, dapek nah. Dapek. Manga lo pake pitih tu, ah. Ya, arah. Manga tu. Boleh dulu lah. Umpan ang pitih ma dapek ikan tu, ah. Ang caliak ade nah. Dapek ikan, ah. Boleh kali ya? Katek ikannyo belum lapar. Ah, aden lah, aden lah, aden lah bisa nyamba ikan nyampai pulang gua. Are lapang Lio kak lah. Dirai banyak gale Rio. Dah, dah, berhenti dah, balik dah. Kamu lah boleh lum? Awak lah dapek, ah. Ada, ada. Wak ang umpan ang manga lo pitih tu, ah. Iyo, payolah. Nah, lah paniang wak ang. Daripada kau nemen bahaya lah, kito balik bae lah. Oh, jadi aku tadi ngimpi ya? Oh, wak ang mimpi apo tadi tu? Aku tadi jadi pejabat. Pejabat, pejabat ang kau. Kau tadi tu jadi ajudan ku. Nah, kau tukang rumput di rumah aku tadi. Wah, tukang rumput, Bang. Ada tu, anu, ya? Ini lo, bukan tempat sopir lo. Kau, sopir, ya? Ajudan ke sopir ku tadi. Nyupir sih ada ndak bisa, bah, awak nah, kau. Kamu ada kau Denny yang punya suwe rumah makan sini. Oh, oh iyo, ah, yang luan suwe SMA tu. Ayo, tahu awak, tahu, tahu. Tadi aku betemu dia tanda tangan kontrak tadi. Wah, tanda tangan kontrak kito dari jam 2, dari jam 5 tadi, wak ang melat mancing di sini siko, ah. Hari ke iko lah kau ujan. Ah, iya. Ang takalo, ang tu mimpi tu, ah. Ngape pule? Oh, kamu bangun ke aku dang ladas-ladas ni, ah. Dia, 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 dia.